Assalawma áleykum, toyxanamızǵa kelip atırǵan áziz qonaqlar. Bársheńizge toylar oń bolsın. Mine, Ómirbay aǵam menen Baǵdargúl apam qansha waqıttan beri bir niyetlep, tileginde bolıp júrip edi, mına balamızdı úylendirsek, awa, balamızǵa toy berip, eldiń, xalıqtıń pátiyasın alsaq dep, Alladan tilep alǵan balası Amaniyaz úylenip, shańıraqqa Shúkirjanday kelin kelip, búgin bárimiz sol toydıń gúwası bolayıq dep, Yakkasaray toyxanasına jıynaldıq, ázizler. Kelgen qádemlerińizge gúl pitkey, gúl menen birge nur pitkey. Shańıraqqa kelip atırǵan kelinniń qádemi qutlı qádem bolıp kelsin. Dáwleti, ırısqı, nesiybesi menen kelgen kelin bolsın. Aǵayinler, tuwısqanlar, hámmeńizge usınday toylar juǵımlı bolsın, ilayım. Bayaǵıda da ata-babalar ayttırıp qız alıptı, kelinniń betin ashıw sol dáwirden qalıptı degen, álege kelinshek. Betashar, bul betashar degen bizge aspannan alǵan bir dástúr emes, atadan balaǵa jalǵasıp kiyatırǵan úlken bir salt-dástúrlerimizdiń biri. Aǵayin-tuwısqanlardıń, ótken marhum ata-babalardıń atların eske alamız hám de aǵayin-tuwısqanlarǵa sálem beremiz, ázizler. Sonday eken, aǵayinler, tuwısqanlar, ókpe-giyne bolıp júrmesin. Toydıń 30 kúnlik ókpesi boladı deydi. Atlarım shıqtı ma, shıqpadı ma dep, aǵayinler, túwelleyik. Al, men betashardı baslay bereyin. Ómirbay aǵam bar ma? Bir eki awız oń bolsın aytıp keteyik, jaqsı adamnıń jaqsısın ayt, dáwleti tassın degen. Baǵdargúl apa, qutlı bolsın toylarıńız. Keliń, ana jas úlken apalar, berlew, berlew, jaqınlay qoyıń. Apalar, qulaq salıp tıńlań, hasıl danalar. Betashar ashıp turǵan Allaniyaz balańız ótirik sóylemesem, ayday kelinińiz Shúkirjannıń beti tap mine búgin házir ǵana ashılar. Úsh ayıńdı jaz etken, úsh ayıńdı qıs etken, úsh ayıńdı báhár etip, úsh ayıńdı gúz etken, biz benen sizdi jaratqan 18 mıń álemniń jaratıwshısı Alla taalama, ya Alla dep turıp júrip sálem bere gór, kelinshek. Toylardı qollap-quwatlap. Anaw seniń bosaǵań ázelden pirler jasaǵan, qız perishtesi Biybipatpa, ol da bunnan atlaǵan. Endi seniń bosaǵań baxıt inam eter saǵan, húrmetlep jáne qásterlep, iyilip kelip túsip atırǵan altın bosaǵańa da júrip sálem bere gór, kelinshek. Bárekella. Qız bala hár qashan da óziniń tuwılıp ósken úyine, ata úyine miyman boladı eken, aǵayinler. Qız balanıń iyilip barǵan jeri oǵan máńgilik watanı boladı eken. Solay eken, kelinshek Shúkirjan, endigiden bılay bul siziń máńgilik watanıńız. Ilayım, usı shańıraqqa tastay batıp, suwday sińe bergeysiz. Ómirbay aǵa, Baǵdargúl apa, qutlı bolsın. Assalawma áleykum, aǵa. Zalda Ómirbay aǵa, Baǵdargúl apanı tanıytuǵınlar bar ma? Bir shapalaq urıp jibereyikshi, oń bolsın toylar dep. Hay, raxmet, salamat bolıńlar. Bárekella, joldaslar, bul endi mustaqıllıǵımızdıń, ǵárezsizligimizdiń sharapatı. Toydı toylarǵa, bayramdı bayramlarǵa, awa, aydı aylarǵa, jıldı jıllarǵa ulastırıp atırmız. Tınıshlıǵımızǵa, mustaqıllıǵımızǵa kóz tiymesin. Tınısh elge toy jarasadı, bayramlar jarasadı deydi, aǵayinler. Solay eken, hár kúnimiz bayram bolsın, awa, hár kúnimiz toy bolsın. Kókte ıssı kórindi kózime ǵana, kelinshek, kórip kózim qamasar júzińe ǵana, kelinshek. Baspan ayaq kiyip al, ıqlas penen qulaq sal, bir násiyat aytayın ózińe ǵana, kelinshek. Mına gúmbirlegen duwtardıń tarınday bol, kelinshek, jańa japqan aq biydaydıń nanınday bol, kelinshek. Ilimpaz, shayır, ónerpaz, ilimpaz, shayır, ónerpaz, alımday bol, kelinshek, Samarqandtıń 95 shayınday bol, kelinshek. Ǵárip kibi Shaxsánem yarınday bol, kelinshek, súyip qosılǵan Amaniyazdıń janınday bol, kelinshek. Eriń piriń degen kúyewińe de jup sálem ber, kelinshek. Baxıtlı bolǵaysızlar, ilayım. Bárekella, úyińe kelgen qonaǵıńa jabıq bolsa qabaǵıń, kire almay turmasın bosaǵańda tartınıp. Paydańdı aytıp tartınsa, tártipke seni shaqırsa, kóz alartıp eneńe, qaltıratpa tiyip deneńe. Baqırma maǵan mástan dep qatınǵa baqırar zamanıń ótip ketkeni qashshan dep. Sábiremendey zaman dep, erkimdi ber maǵan dep, hayalman men balańa, qul emespen saǵan dep. Eger tursań tepsinip, onda kúler jurtshılıq, mınaw qanday kelin dep. Ólla-billa óytpeymen dep hámmeniń aldında jup sálem bershi, kelinshek, qáne. Ay, raxmet. Bárekella, salamat bolıńlar. Minekey, dáryanıń arı jaǵı, beri jaǵı, hámme jaqtan aǵayin-tuwısqanlardıń bári kelip atırıptı. Ómirbay aǵamdı, Baǵdagúl apamdı sıylap kelgen miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitkey, gúl menen birge nur pitkey. Baslap atqan toylarımız sizlerge de juǵımlı bolǵay, aǵayinler. Endi mına sálemnamanı áste baslay bereyik, sebebi qudalar, qudaǵaylar keledi dep atırıptı. Házir endi toy kóp, bayram kóp, ázizler. Miymanlarımızdan, qonaqlarımızdan waqtın ala bermey-aq qoyayıq. Sálemnamanı áste baslayıq, ázizler. Endi sálemnamanıń birinshi betinde marhum atalarımız, marhuma analarımızdıń atları jazılǵan eken. Sol atalarımızdıń atların atap ótken waqıtta kelinler jaqsılap iyilip sálem berip tura beresizler. Bul kúnlerge jetpegen bar, jetken bar, bul kúnlerdi kórmegen bar, kórgen bar. Balalarıń baxıtlı bolǵay dep, xalqım sonı kórgey dep, usınday úlken shańaraqqa tamır salıp ketken marhum atalarımızdıń, marhuma analarımızdıń ruwxları shad bolǵay. Awa, kórmeseń de diydarın, kórgenli bol, kelinshek, ruwxı ırza bolǵanday xızmet qıl sen, kelinshek. Aqsaqalımız, shańaraqqa tamır salıp ketken úlken atamız, Dáwletiyar atamızdıń, Baltabay atamızdıń, Írısgúl mamamızdıń ruwxlarına jup sálem bere gór, kelinshek, áne. Usınday úlken shańaraqqa tamır salıp ketken bul úlken atalarımız benen analarımızdıń isimleri jayları jánnette bolǵay deymiz. Eń áwelgi sóz bası, xojalıqtıń jol bası. Neshe jıllar ótse de, esten ketpes sulǵası. Atańnıń hám atası, eneńniń hám enesi, sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası, iybi saqlap iyilip, Baǵdagúl apamızdıń anaları, Jaqın úlken eneńizdiń ruwxlarına, Ǵaniybay atamız benen Ziynep mamamızdıń ruwxlarına da óz aldına jup sálem bere gór, kelinshek. Ruwxları shad bolǵay. Raxmet, aǵayinler. Birińiz mıń bolǵay, toylarıńızǵa qaytqay. Aǵıp turǵan dáryanıń toqtap qalǵanı sol jaman. Tiri júrgen insannıń erte ketkeni sol jaman. Kelinshek, seniń toyıńa jetpegen bar, jetken bar, usınday toydı ármanlay, jasına jetpey ketken bar. Jaslay ketken Sádulla jiyenimizdiń ruwxlarına, jezdemiz Bazarbay jezdemizdiń, Bazar qálemizdiń ruwxlarına, Dámetken qálemizdiń ruwxlarına da jup sálem bere gór, kelinshek. Ruwxları shad bolǵay, aǵayin. Ólini tiri sıylamay, el bolmaydı, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Ushtı tatıw uyadan, shırladı ol qıyadan. Jańa jettim degende ótip ketti-aw dúnyadan. Marhum Teńel atańızdıń, Baǵdagúl apa, Jańıl, Ziybagúl apa, Abat, Dáwletbay aǵamızdıń, Gapur, Sánem, Shárbay, Hámdam aǵalarımızǵa da jup sálem bere gór, kelinshek, jup sálem bere gór, kelinshek. Ilayım, aǵayinler, marhumlarımızdıń kóre almay ketken qızıqların ózlerińiz kórgeysizler, ul-qızların kórgey, ómirlik joldasların kórgey. Awa, raxmet. Izinde qalǵan aqlıq-shawlıqları kórgey, kewillerińizdi eljiretken bolsaq, keshirim soraymız. Ótkenlerdi eske alıw bizler ushın hám qarız, hám parız, aǵayinler. Solay eken, ótkenlerdiń isimleri hámiyshe júregimizde, yadımızda máńgige qaladı. Aǵayinler, tuwısqanlar, endi jası úlken aǵayin-tuwısqanlardan baslap bir shetten aǵayinlerdiń atın taza kelinińizge tanıstırıp baslayın. Jaslar da biraz jasqa barıptı, aqıl-násiyatların aytar shınlıqtı. Quwanısıp keldim búgin desedi, toyxananıń tórinen orın alıptı, deydi, ánekey. Sol shańaraqtıń jası úlkenleri, biziń mına Ómirbay aǵamnıń, Baǵdagúl apamnıń úlken ataları, úlken apalarımızdıń hám atları jazılǵan eken. Aman úlken atańızǵa, Álekesh, Jenka úlken atalarıńızǵa, apalarım bar, baxtımızǵa aman bolǵay, ilayım, dúnya turǵansha turǵay, Lala apama, Injigúl apama, Hámiyda apama, Dámetken, Barno, Shahida apama, awa, murındıq apası qaynatańızdıń, Rita úlken analarımızǵa óz aldına jup sálem bere gór, kelinshek. Payma-paylar. Bárekella, salamat bolıńlar. Raxmet. Raxmet, apalar. Dúnya turǵansha turıń. Raxmet, yashullı. Pensiyań kóp bolsın, aǵa. Háy, salamat bolıńlar. Áke-ana sózi úsh háripten quralǵan. Bul sózlerden ullı mádet jaralǵan. Bilseńizler, ne bir sheshen batırlar áke menen analardan jaralǵan, deydi. Minekey, ázizler, Ómirbay aǵam Baǵdagúl apamnan bir óz aldına tanıstırıp keteyin, jaqsı adamnıń jaqsısın ayt, dáwleti tassın degen, jıyǵan-tergenin dalaǵa shashpay, balasınıń toyına shashıp, elge, xalıqqa as berip, toy berip atırıptı, minekey. Asqar tawday ákemiz, qaynatańız Ómirbay aǵama, qáyineneńiz Baǵdagúl apama bárin bes jılda bes sálem bere gór, kelinshek. Háy, salamat bolıńlar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Balalar baxıtlı bolsın. Raxmet, Ómirbay aǵa, Baǵdagúl apa, túsip atırǵan kelin, Quda qálese, bala kelin bolsa, tez arada ana kelin bolǵay, awa, urpaqlarıńız kóbeytkey, dana kelin bolǵay, ózińizdey mehriyban ana kelin bolǵay, Baǵdagúl apa. Úlken analarımız bar, minekey, Injigúl apam, Lala apalarımday úlken apa kelin bolǵay. Bárekella, joldaslar, aǵayinler, tuwısqanlar, jaslarǵa murındıq ata-ene saylaw bizge burınnan jalǵasıp kiyatırǵan bir jaqsı dástúrlerdiń biri. Murındıq ata bolıp Aydın, murındıq atası bolıp Kómekbay aǵam menen Sárbinaz apam saylanǵan eken, házir óz aldına tanıstırıp keteyin. Kelinge murındıq bolıwdı talay adam oylaǵan, ázelden murındıqqa jaqsı insanlar ǵana saylanǵan. Órnek alǵay balalarım dep keleshegin oylaǵan. Jaslardıń hám murındıq atası, hám murındıq atası, mine, Kómekbay aǵama, Sárbinaz apama da shalqıp tura bersin, úsh sálem bere gór, kelinshek. Bárekella, salamat bolsınlar. Ha, oń bolsın, balalar, qızlarıńız, Kómekbay aǵa, Sárbinaz apa, ay, salamat bolıńlar. Aǵayin-tuwısqanıń bolmasa, Qudaydan gór, dos-yaranıń bolmasa, ózińnen gór deydi. Raxmet, izleri kóbeysin balalarıńızdıń. Endi mına biziń, kóz tiymesin, Ómirbay aǵamnıń, Amaniyazdıń bir qatar tuwǵan-tuwısqanları barshılıq, jora-joldasları da barshılıq. Házir bir shetten tanıstırıp baslay bereyin. Qaynaǵalarıń deydi, búgin inimniń toyı dep quwanıshı qoynında, toydıń qızıqlı ótiwi bári búgin oyında. Aydınbay, Gúli, qaynaǵań menen abısınǵa óz aldına jup sálem bere, kelinshek. Aydın, Gúli. Beskópirge bir reys barıp qaytayın dep ketip qalmadı ma? Aydın bar ma? Baǵana júrip edi ǵoy. Ay, salamat bolıńlar. Aǵayin-tuwısqannıń bári jaqsı, joldaslar. Usı jerde biziń mına Ómirbay aǵamnıń dayı jurtında jazǵan eken, túp dayılar dep aytadı bizlerde bulardı. Dayı degen qandaydı, bólisip jegen nandaydı deydi. Papamızdıń dayıları, bóleleri Axmet, Naǵmet dayıǵa, Artıq, Salamat, Qoblan, Ilham dayıǵa, bóleleri, qaynatańızdıń Paraxat aǵa, Álekesh, Álik, Ǵulamjan, Izbasar, atları atalıp atqan bárshe-bárshe dayı bólelerge jup sálem bere gór, kelinshek. Túp dayılarǵa. Bárekella, salamat bolasızlar, bárekella. Jiyen degenler bar endi. Jiyenler sınshıl boladı. Aytpasań, dawdı salayın dep turǵan naǵız tuwısqan jiyenlerge gezek keldi, ázizler. Balaqtı kesseń, jeń bolmas, jiyen hesh waqıtta kem bolmas deydi, mine. Samandar biri Sanjar, Ramazan, Bekpolat, Ashok, Asawbek, Farrux, apalarıń Náwbáhár, Manzura, Nargiz, Dilfuza atlı jiyen aǵalarǵa, apalarǵa da mańlayıń jerge jetkenshe, aldıǵa tóńkerilip ketkenshe úsh sálem bergen. Tuwısqan jiyenler bolsın. Er jigittiń úsh jurtı bar, solardan ullısı dayılar deydi, ázizler. Taǵı da dayılarıńız kópshilik eken, toyǵa barıp barǵan soń kózi alartıp selt etken, jiyendi jeńip bolmas dep, bir qatar dayılar hámmeden burın kelip jetken, mine, Marqabay úlken atamız, qáyineneńiz Baǵdagúl apamızdıń ákeleri Marqabay babańızdı húrmetlep, Turǵanbay aǵa menen Baǵdagúl úlken dayılarıńızǵa, Ańsatbay, Bayrambay, Oralbay, gileń bay eken, ya, dayıları. Bayrambay biri Gúlnara, Oralbay jáne Sadat, atları atalǵan dayılarıńa jup sálem bergenshi. Úlken dayılar bular. Ay, raxmet. Birge tuwǵan bawırısıń, naǵashı, jiyenlerdiń súyenetin tabısıń sen, naǵashı, sender barda. Apa, raxmet, kelinlerińiz qutlı bolsın. Ay, salamat bolıńlar. Gúldey jaynar apalarım keler, gúlip Hindistan apalar úyge kelgende, qabaqlardan qar jawıp, bolmaǵaydı zimistan dep atır, tórekeńe. Baǵdagúl apamızdıń qáleleri, jezdeleri, Jalǵas jezdege, Gúlistan apaǵa, Bayram, Saragúl apama raxmet. Taǵı da jezde apalar Marat, Altınay, Baxtiyar, Ulbosın, awa, jáne de Amannıń dayıları Baxtiyar, Gúlziyra, Jalǵasbay, Zámiyra, Joldasbay, Tamara, Bahadır, Roza, Qálelerge, Fatima, Baxıt, Zuxra, Aysha, óz aldına bárshe dayılarıńa jup sálem ber, kelinshek. Amaniyazdıń dayı. Ay, salamat bolıń. Tuwǵan-tuwısqanlar atınan sawǵa-salamlar kelip atırıptı. Baǵdagúl apa, sawǵalar kelip turıptı, awa, sol jerge barıp tuwǵan-tuwısqanlardıń atınan. Raxmet, bárekella, shapanlar oń bolsın, Ómirbay aǵa. Ay, salamat bolıńlar. Bet ashar baslap atır, Baǵdagúl apada onsha настроение joq edi, mına aǵayinlerdiń bári material shapan ákep edi, birden kúlip jiberdi ǵoy bular. Raxmet. Ákele beriń, aǵayinler, настроение kóterip turayıq. Endi mına biziń Amaniyazdıń bóleleri, dayı balalar, dayı qızların aytayın. Baǵıńdaǵı alma menen ursań da, kesek penen ura górme dayı qız degen. Tórt ayaqta bota, eki ayaqta bóle tatıw deydi. Sháriyar, Mapruza, Begdiyar, Nilupar, Nabira, Munira, Dúrdana, Amannıń bóleleri bular. Anjela, Sárbinazǵa, Úristen, Toqtaǵa, Omar, Lalaǵa, awa, dayı qızlar, balalar Muratjan, Maqsutbay, Dilshat, Tóremurat, Atabek, Bayram, awa, Zamira, Bahadır, Sanabar, Kamil, Ǵulam, Manzura, Húrshiyda, Ońǵar, bárekella. Atları atalıp atırǵan taǵı da Miyasar, Minabar, Gúliya, Alisher, awa, Ilya, Malika dayı qızlarǵa jup sálem ber, kelinshek. Bárekella, salamat bolıńlar. Kópshilik dayılar, bólip-bólip, bólip-bólip aytıp atırmız. Raxmet, birińiz oń bolsın. Usı jerde taǵı da bir qatar dayı jurttan aǵayinler kelip otırıptı, salamat bolasızlar. Sálem bere ber, taǵı da jaqın mına dayıńa, jiyenler seniń toyıńda hesh bir qapa bolmasın, bet asharǵa degen qádeler qaltasına ketip qalmasın deydi. Múnájat, Shaxnoz, awa, Nókisbay, Obay dayılardan umıtpay, olarǵa da jup sálem ber, kelinshek. Yaqshı, salamat bolıńlar. Baǵanada qaynaǵalardı bir qatar aytıp edim. Jáne bir márte atların aytıp óteyin, jáne, awa, aytıp atırman, mına bet asharshı ólimtik eken ǵoy, qayta-qayta ayta beredi dep. Mına aǵayinlerdiń arasında atlarımız shıqpay qaldı dep atqan usaydı, biraq aytıp ótip edim, salamat bolıńlar. Anaw turǵan qaynaǵa júzinde kúlki jaynaǵan, toy kewilli ótkey dep, ózin xızmetke saylaǵan, sabırdan salmaqlı sapası, Amannıń tuwısqan aǵası, Jemka qaynaǵańa, Zamira abısınıńa úsh sálem bershi, kelinshek. Довольный bolıp qalsın birotala. Ay, salamat bolıń. Aw, ayttım ǵoy baǵana. Raxmet. Salfetka salıp ketpey áytewir jáne. Ay, raxmet. Salamat bolasız. Raxmet, jeńgeler. Jeńge más. Abısın kelip, новый рядовой kelip atırıptı úyge. Endi кухня-пухня bularǵa qızıq emes endigi jaǵı. Endi papa-mamamızdıń qurbı-qurdasları dep jazǵan eken. Yaǵnıy qaynata-qayneneńizdiń qurdasları, jora-joldasları, awıllas, birge oynap ósken qádirdanların aytamız Ómirbay aǵamnıń. Isti jawlap urǵan, toy-mereke bolsa júgirip xızmet qılǵan, atańızdıń qádirdan joraları bar, qurdasları sawǵalar tayarlap turǵan. Mına biziń Sharap aǵam menen Dilaram jeńgeme, Aman aǵam menen Gúlzar jeńgeme, Iniyat aǵa, Melis, Dilaram, Jenka, Zamira, eki ret jazǵan bar eken. Awa, Aralbay, Ráwshan apa, Alımjan, Zamira, Májit, Zamira, Jeńis, Gúlshehra apalarıma jup sálem ber, kelinshek. Áne, salamat. Neni oylap júrseń, men jaqsı kóremen, sen jaǵımlısań. Al, kóz tiymesin, biziń mına Amaniyazdıń inileri barshılıq. Kishkentay mına biykeshleri kópshilik. Búgin bulardıń bayramı bir jaǵınan. Búgin endi 1-iyun, xalıqaralıq balalarımızdı, qızlarımızdı qorǵaw kúni. Kishkentaylarımızdıń bir atların aytıp, bayramda jeńgesiniń sálemin kórsin. Sóylese sózi dım tatlı, sırlasıń bolar qımbatlı. Biykeshleriń, qáyinleriń kóp eken, Alpamıstay aybatlı, Qız Jibektey sımbatlı deydi mine. Ázizbek, Shıńǵıs, Ázizbek, Shavkat, Shahzat, Bekzat, shiyrin biykesh qáyinlerińe jup sálem ber, kelinshek. Kóz tiymesin, hár qaysısı bir toy bulardıń. Ay, raxmet, salamat bolıńlar. Taǵı da jiyenler bar, aǵayinler. Baǵana da aytıp edim, jáne bir márte aytayın. Jiyen sınshıl boladı. Aytpasań, dawdı salayın dep turǵan taǵı da bir qatar jiyenler bar. Atańızdıń jiyenleri bular. Ómirbay aǵamnıń. Usnatdin aǵa, Asamatdin aǵa, Shavkat, Zulfiya, Inabat, Alım, Asan, Kamil, Jumaniyaz atlı atańızdıń jiyenlerine de jup sálem bere gór, kelinshek. Payma-paylarına hám de atma-atlarına. Bárekella. Bárekella, salamat bolasız, raxmet. Salıp atqanlarıńız dollar bolıp qaytsın, jiyenler, ózlerińizge. Ay, raxmet, birińiz bolıp bolsın, bárekella. Eselep qaytsın Alladan. Házir jáne de bir qatar aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar bar. Olardan bir shette óz aldına tanıstırıp keteyin. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Kiygen atlas sarayı, gúl-gúl jaynar shırayı. Awa, qálelerdiń ishinde barlıǵınıń qudayı deydi. Endi baǵana tórt dayılardı ayttıq. Biziń papamızdıń. E, raxmet, Shavkat. Aw, salmay-aq qoysańız boladı. Bizler Shavkat ekewimiz búgin alıwǵa keldik, salıwǵa emes. Raxmet. Yaqshı. E, boldı, boldı, minekey. Bir qatar dayılar, bir qatar qálelerdi aytamız endi, ázizler. Kiygen atlas darayı, gúl-gúl jaynar shırayı. Qáleler, Zarapshan qále, Ráwshan qále, Zamira qálelerge bárekella. Bar ma edi Ráwshan qále, Zarapshan, awa, jáne Zamira qálelerimizge dayılarımız Jańabay aǵa, Biybiraba apa, Seyitkamal, Gúlayım, altın dayılarımızǵa jup sálem bershi, kelinshek. Hámme общий dayılar, qáleler. Ellerdiń súyenetin tabısıń sen, naǵashı. Sender barda júreklerge kútpeydi, naǵashı. Sender kelip jiyenlerdiń quwanıwın qarashı. Shın júrekten baxıt tilep, aq tilekti arnadım. Jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadım. Jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadım. Jiyenlerdi qollawdan hesh naǵashılar qalmadı. Tawsılmaytın, sarqımaytın miyrimimdi arnadım. E, salamat bolıńlar. Payǵambar da kúyew balasın sıylaǵan deydi, ázizler. Usı shańaraqqa, qullası, aǵayin-tuwısqanlarǵa kúyew bala bir jaǵınan jezdelerimiz kelip otırǵan eken. Ǵamxorlıqtı gózlegen payda kóp ǵoy jezdeden deydi. Mereke degen, toy degen hámmege de gez keler, gil bajalar jıyılıp tórkin jaqqa tez keler. Rashid jezdemizge, Genjebay, Artıq jezdelerimiz kelip otır, olarǵa da jup sálem bere gór, kelinshek. Qalıp qoyıp atqan joq pa, aǵayinler? Ayta beriń, aǵayinler, al, qalıp qoyǵanlar bolsa. Endi qońsılar qaysı stolda, qońsılar, bir qollardı kóterip, e, salamat bolıńlar. Assalawma áleykum, apalar, xosh kelipsizler. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsıń deydi xalqımızda. Neshe kúnnen beri, keńesten beri xızmette júrgen qońsı aǵa, apa, abısın sheshelerińnen bir shette tanıstırayın. Búgin bayram kóshemde de quwanısıp arman-berman shawıp júr, toyxananıń nan júregin jawıp júr deydi. Qońsı aǵalar menen apalar. Nurbol Jayna apama, Shıńǵıs aǵa Aynur apa, Qalbay Bayan apaǵa, Qállibek Sániya apama, Oraqbay Nábiyra, Qıdırash Almagúl apama, Tinka Sayora, Túgelbay Marina apama, Aybek Biydira, Iysa Sánem apama, awa, Jeńis Xatira, Baxıtjan apa, Tórebay aǵa, Salamat aǵa, Úmitjan Toqtı apama, Bazar Nabat apalarıma, Ótegen menen Nargiz apama, Aymeken Xáset apalarıma jup sálem bershi, kelinshek. Awılıńa bardım, bardım alıstan, unatıp seni súyip qalǵanman. Moynıńa taqqan seniń monshaǵıń. Raxmet, salamat bolıńlar. Bárshe-bárshe qońsılarǵa jumıslı bolsın toy. Raxmet, apalar. Bárińiz kele bermey-aq qoysańız boladı ǵoy, bir-ekewińiz boladı ǵoy kósheniń atınan. Raxmet, aǵa, apa, raxmet, salamat bolıńlar. Zıyapatlaslardıń atınan, áne, bir jaylıq posuda baratırıptı Baǵdagúl apama. Qutlı bolsın. Way, salamat bolıńlar, raxmet, apalar. Qońsı bolsań uyatlı, aǵayinnen zıyatlı degen usı, ánekey. Raxmet, qońsılar. Kóshede toy kóp bolsın, máhállede toy kóp bolsın deydi, ánekey, salamat bolıńlar. Endigi gezekte bir qatar aǵayin-tuwısqanlardıń bárin atların bir shetten atap ótip atırmız. Biziń mına Amaniyazdıń, raxmet. Amaniyazdıń jora-joldasları da jazılǵan eken. Eki klası bar eken, ázizler. Bir shetten jora-joldaslardı tanıstırıp keteyin. Qońsısı Ziliyxa apa, Allash, Gúlmiyra apalardan qaldırmaysız, olarǵa da bir jup sálem berip jibershi, kelinshek, ánekey. Qońsılardıń qatarında umıtılmay ketedi. Allash, Ziliyxa apa, ánekey, bárekella, raxmet. Klasslas jora-joldasları, aspannıń ay-juldızları, jerdiń gáwhar qundızları, toyxanamızdıń bular da áziz miymanları. Amannıń klasslas joraları Bekzat, Erbatır, Erbol, Sultan, Zamanbek, Nurdáwlet, Amanbek qurdaslarıńa házirshe jartısına jup sálem berip tur, kelinshek. Bol! Raxmet. Ay, salamat bolıńlar. Doslıq gúlshanına megzes bul zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran, doslarıń ishinde jáne de bir ájayıp doslarıń bolsın deydi. Ekinshi klasslas joraları Saǵadin, Jamshid, Muratbek, Islam, Timur, Maqsud, Ikon, Sayıtqa, Muxtarǵa, Qurbanbay, Dilshat, Bekzat, Azamat, Ayıbek, Sultan, bir qatar qurbı-qurdaslarıńa, olarǵa da jup sálem bere gór, kelinshek. Oń bolsın bársheńizge toylar. Bir-biri men dos bolar. Hey, hop! Raxmet, oy, молодцы. 30dan ótip atır, 30dan. Ey, raxmet. Raxmet, klass. Yes. Biziń bankini ayırıp ala bermeń, ey. Raxmet. Jumıslı bolsın, toylarıńız kóp bolsın. Oy, salamat bolıńlar. Amaniyazdıń joraları, raxmet bársheńizge. Tayaq uslap turǵan bala, atıń kim? Sháwkat degen qáyniń bar. Kúnime mına tayaqtı uslap tur, ájaǵa, bola qoyshı, tualetke barayınsa, meniki dım qıstap tur deydi. Sháwkatqa tayaǵı ekewine jup sálem bershi, kelinshek. Sháwkat, seniń de bet asharıń bolsın, xızmetiń Alladan qaytsın. Amaniyaz degen balaǵa qosılıpsań, qosaǵar aspandaǵı ayıńa, eriń piriń degen súyikli yarıńa, Amaniyazǵa jup sálem bere gór, kelinshek. Baxıtlı bolıńızlar, ilayım. Qosaǵar tayaǵı. Raxmet, Amaniyaz. Baxıtlı bolǵaysızlar, toylarıńız toy bolasın. Ózlerińiz de ónip óskensizler. Baǵdagúl apa, qap qoymadı ma? Qap qoymadı ma, eshkim ashpa? Raxmet, salamat bolıńlar. Jas úlkenlerge bir pátiyasın beriwge shaqırayın. Úlken qáyinbiyke apalarıńız bolsa, Baǵdagúl apa, úlken analarıńızdı qasıńızǵa alıp, kelinińizdiń betin ashtırtıp beriń. Apalar, jas úlkenlerińiz kim? Mına úlken otırǵan apalar, jas úlkenińiz qaysısıńız? Betin ashıp beriń kelinińizdiń. Sizlerdiń jollarıńızdı, jaslarıńızdı bersin usı kelinge. Dáwletlerińizdi bersin, áy. Sháwkat. Baǵdagúl apa. Kele ǵoy, kele ǵoy, Baǵdagúl apa. Baǵdagúl apa, men qasıma kele ǵoy. Házir. Baǵdagúl apa. Aq jawlıǵı kelinińizdiń. Ilayım, usı jılda qoshqarday ullı bolǵay kelinińiz. Mına aq jawlıqtı jórgek qılıp tósegeysiz, Quda qálese. Awa, kishkentaylarına. Bara ber, Sháwkat, házir ansambl betke aqsha da beremen házir, Quda qálese. Kerek ne ushın? Yaqshı, yaqshı. Kútemiz, kútemiz be? Bere beresiz be? Raxmet. Aqsaqal. Awa. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe deydi, ázizler. Aǵayinler, endi betashardıń bánt basarı retinde Taza túsken kelinge jası úlkenlerimiz bir aq pátiyasın bersin. Awa, keliń, aqsaqallar, áne keliń. Ata, al, mına betashardı ashıp boldıq. Endi bir pátiyańızdı beresiz kelinge, balalarıńızǵa. Kel, aqsaqal, otıra beriń, otırıń, keliń. Kel, kel, otırıń, aqsaqal. Al, aǵayinler, áwmiyin dep otırıń. Kelinler, sizler de qollarıńızdı asha beriń. Pátiya. Áwmiyin, ata, aytqanıńız kelsin. Al, mine, ómir qarap kelinler quwanıp, pátiyasına qabıl boldı. Sol eki balamızdıń ómiri óssin, óssin. Usı eki balanıń qızın, kelin menen kúyew hesh jamanlıq kórmey jasay berińler. Mine, bizlerdiń jasımızdı berdi. Bizler anca awıldaspız, awılda bolasın dep, pátiya bereyik dep júrip. Pátiyadan qabıl bolsın, toyıń toy bolsın. Áwmiyin, aqsaqal. Al, aǵayinler, mine, Ómir, mine, Baǵdagúl balasın úylendirip, búgin Qońırattıń qaq márkezinde bir úlken shańaraqta toy baslap, toy berip atır eken, berip atqan toyları oń bolsın, qutlı bolsın. Balalardıń baxtı bolsın, óssin, ónsin, ózlerinen kóbeysin, sol hár niyet-tilegi qabıl bolsın, tilegen tilekleriniń bári, hámme osınday jaqsı niyet toyǵa jetkersin. Al. Áwmiyin, aqsaqal. Apa, beresiz be, bir eki awız tilek aytıp, pátiyańızdı bere ǵoy. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Ómirdi, Baǵdagúldi sıylap kelip otırǵan qatar-qurbılar, aǵayin-tuwǵan, jas úlken, jas kishiler, bárimiz. Mine, Ómir menen Baǵdagúl sonday quwanıshlı kúnde júrgen eken, búgin quwanıshları máńgi bolsın. Mına balasın úylendirip, toy berip atır, toyları oń bolsın. Usınday toylarǵa hámmeni jetkersin. Úylenip atırǵan balalarımız baxıtlı, taxtlı, dáwletli, ırısqı-nesiybeli perzent bolsın. Mına ata-anasınıń húrmetin, minnetin, izzetin jaylamay atırǵanday kúyew bolıp jetissin. Búgin ne tilese tilekleri qabıl bolıp, oynap-kúlip ata-anasınıń aldında júbirli-júbirli bolıp júre bersin. Mına toyları toylarǵa ulassın, hámmeni jetkersin. Assalawma áleykum, minekey, húrmetli qonaqlar. Búgin, minekey, qáyinimiz Ómirbay menen kelinimiz balasın úylendirip, kelgen xalıqqa, aǵayin-tuwǵanǵa dasturxan jayıp atır. Balaları baxıtlı bolayıq, Qudayım. Ózlerinen ósiwin kóreyik, ata-anasınıń aldında jáne xızmet etip, eki jaqqa xızmet etip, teńdey bolayıq. Oń bolsın toyları. Áwmiyin. Jas úlkenler, baxtımızǵa aman bolıńızlar. Raxmet. Aytqan, bergen pátiyalarıńız, duwalarıńız bári perishteniń qulaǵına shalınǵay. Jas tilegi qabıl deydi. Men de bir pátiyamdı berip keteyin. A, Qudayım, pana bergeyseń, adamǵa aqıl sana bergeyseń. Quday qálese, tez arada Ómirbay aǵa, Baǵdagúl apamnıń shańaraǵına maǵan uqsaǵan bir sóylemshek, aqmaq bala bergeyseń. Áwmiyin. Ánekey, aǵayinler, betashar tıńlaǵanlarıńızǵa kóp-kóp raxmet. Kelinler, balalar baxıtlı bolsın. Kelinshek Shúkirjan, túsip atırǵan jeriń, ofisiń qutlı, ofis degenge quwanıp ketpe, kuxnyańdı aytıp atırman. Raxmet, Baǵdagúl apa. Kuxnyań oń bolsın, ishinde qazanıń bar, mayıń bar, shayıń bar, simpatichniy Aman degen bayıń bar, bári ózińe qutlı bolǵay. Al, atla, atla, kelinshek, oyna, oyna, kelinshek, iyilip túsken bosaǵańa atla endi, kelinshek. Al, eki jas baxıtlı bolsın, atalar, raxmet kóp-kóp, toylarıńız toyǵa ulassın, aman bolıńızlar. Mártebeleri mına eki jastıń bálent bola bersin, respublikaǵa belgili shańaraq bolsın. Kelinlerdi shıǵarıp salayıq, gilemlerdi jıynap alayıq. Oyın-zawıqlarımızdan baslay bereyik endi, ázizler. Toydıń sáni oyın-zawıq deydi.